Diego uan nama nimomachtis kenijki mochiwa se chilmoli. Na notoka David, uan nikan titlatzoyonia nama. Tikikxitis este tomatl, uan noijki chili. Ama nikan noyolikni Diego, kikisis ni chili. Kena? Chitzonpechi, aplástalo. Nama niyehkos a chilmoli para niquitas tlan kokok so axkokok. Axkokok. ¡Ah! ¡Que la kokok! ¡Ah! Ama nitzoyonis chili. Chilmoli. Anaman matitlakuakan uan matimopaquilismakakan.